Уӕллӕй тынг рӕсугъд хъуыддаг. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны иу цалдӕр хиирхӕфсӕн нывы ирон ӕвзагыл фӕцыдысты нӕхи зӕрдӕмӕ, уырны нӕ, сымах дӕр хъуамӕ бахъӕлдзӕг кӕной. Райстам сӕ интернетӕй. Бирӕтӕ сӕ федтаиккой, фӕлӕ сӕ ноджы фылдӕрӕй та мах фӕрцы фендзысты. Исчитӕ дзы гӕнӕн ис ӕмӕ сӕхи дӕр базондзысты, фӕлӕ сӕ мах абон фау хӕссыны тыххӕй не вдисӕм. Уӕдӕмӕ бавдӕлӕм ӕмӕ ма иу хатт фенӕм, не взаг куыд рӕсугъд, куыд аив ӕмӕ куыд хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ хӕссӕг у, уый. Ӕрмӕст иу фиппаинаг субтитрты растфыссынадмӕ нӕ бавнӕлдтам. Табуафси. Рустам, ӕз дыл концерт уыдтӕн. Ахӕм дзӕбӕх концерт уыди, мӕ фӕллад суагътон. Асланов зоныс? Ӕз концерт уыди, дам тынг уыди. Фӕлӕ хауди. Аслан нӕ зоныс, ӕз дам концерт уыди. Ма хауди. Фыццагӕн банызта, чи ницы зоны. Аслан нӕ зоныс? Иубон дам концерт уыди, мӕ дам ахауди. Нызта, ӕвӕццӕгӕн, чи дзы зоны, дам дымгӕ дӕр бакодта. Аслан нӕ зоныс, знон дам цыдӕр хорз концерт уыди, фӕлӕ дам банызта, бадымдта, кӕимӕдӕр дам сызмӕста, мӕ дам ӕй мӕнтӕ ластой. Аслан дам знон концерт уыди, банызта, бадымдта, ахауди, йӕ фӕстӕ йӕ аластой ментытӕ ӕмӕ ма уым дӕр кӕимӕдӕр фӕхуыйы. Фӕлӕ ма мама цы кусыс? Ды дӕ худинаг кӕныс. Концертмӕ нозтджын ӕмӕ дымджын адӕм ӕхсӕнмӕ куыд бацыдтӕ? Фидиссаг, худинаггӕнӕг! Гъер ма адӕм ӕхсӕнмӕ куыд бацӕудзынӕ? Азик, рауай-ма! Мама, чи та дын радта ацы гауыз? Мӕ хор не радта, гыццыл усты хӕрдуфырӕй ницы у. Йӕ цӕмӕ куы хӕдзары? Бахъӕудзӕн та нӕ адӕмы ӕвӕсты. Алдар хӕдзармӕ куы фӕхӕссыс. Хъӕбул, о мӕ хъӕбул, мӕнӕ дын диссаджы свитер. Ахӕм айнӕ дын бӕззы. Дзӕбӕх дыл фидауы. Мӕ дын кӕм уыди, кӕ? Нӕ сыхӕгты лӕг амарди мӕм не радтой. Цы кӕны, нӕ бӕззы? Аллах ма лӕппу ферох мӕ састу бандоной. Хъайтама кӕцы ӕрбахастай? Дуармӕ йӕ ссардтон. Сасӕй? Ӕмӕ дзы зӕгъӕм ныккуырдысты ӕмӕ бандон нӕ уыдзӕни. Мама, не мбарын, туристтӕ уый бӕрц сумкӕтӕй скӕныс. Мӕ подружка Грецийӕ схӕццӕ ме хсӕн ног сумкӕтӕ балхӕдта. Йӕ зӕрдӕ та мӕнӕн радта. Дӕ шляпӕ та? Та мын Грецийӕ сласта. Цы нӕ бызгъуыртӕ ӕрбахӕссы хӕдзармӕ уӕдӕ? Хъӕугӕ сты, хӕдзары хъӕугӕ сты. Мама, ай та ма нӕ цӕмӕ хъӕуы сӕрдгуы? Райсон цӕмӕй ӕрбахастон, уый хӕдзары алцыдӕр бахъӕуы. Мӕнӕ бамбӕлдис, хӕрынмӕлӕг, хӕрынмӕлӕг, тагъддӕр ма рауадзут, ма йын рауадзут. Цавӕрдзынӕ? Коньяк, арахъ, виски, водка, сӕн. Уыды нуазгӕ кӕныс, фӕлӕ ирон фынгыл бадыс, ирон фынгыл та ирон ӕгъдӕуттӕ вӕййы, ӕмӕ дын мӕ ацы нуазӕн марг куы феста, уӕддӕр ӕй хъуамӕ баназай. Ӕмбӕлӕггаг, ӕмбӕлӕггаг! Мауэрвар, мауэрвар, мауэрвар! Кӕронмӕ баназ, кӕронмӕ баназ, кӕронмӕ баназ! Мӕнӕ бон дыууӕ кӕстӕри амондбыл чи нӕ кӕнын, ӕма не вгунмӕ амондгун куд уой, уӕхӕн амонд не Хуцау балӕвар кӕнӕд. Мӕ хӕццӕ еу баниуазӕ. Мӕ хӕццӕ еу баниуазӕ. Ты сдоргався, а ты там Казика Батыева не знаешь, мы с ним вместе в Иристоне танцевали. Да давай выпьем, чё там, на бажу газинат тыхой банажем. Аслан, ну, Кабисов мамыгак.